Основная задача, которую я ставил, создавая эти фесы, это привлечь разные направления одежды в нашу культуру, я бы так это назвал. К примеру, на данный момент девушкам не очень просто выбрать среди фесов что-то такое, что можно было бы носить повседневно. И я задумался над тем, чтобы можно было бы такое придумать, вот и реализовал. Pek öyle meraqlı tüsler, meraqlı urufatlar. Kollektsiyanıñ adı pek şu kollektsiyağa kelişe ve men bilesem, Elveniñ kelecegi pek büyük. Yaş dizayner meni çoq quvandırdı, çünki o añlay, bizim eki yolumız olğanını. Bir yolumız bu urf-adetlerimizni saqlamaq, eski üslübimizni saqlamaq ve ekinci yolumız bu Bizim qadimiy üslübimizni yañı zemaneviy tendentsiyalarnen qarıştırmaq ve yañı-yañı şeylerni yaratmaq, yañı üslüplerni yaratmaq ve olarnı dünyağa teklif etmek, o da pek meraqlı yol.